Hadir, ya. Ya. Piya, piya. Hadir, ya, piya. Bukan nak, ya, piya. Ya, bukan nak, ya. Wa yalbasu fi badani minar rijal, wa taqa'u bân terjadi al fitnatu, beberapa fitnah, fil fariqaini, è dâlem dua golongan. Dua golongan, wa yasuru bân tombu, tombu minal mafasidi, dâri bânnya'-bânnya' karosaghân. Minal mafasidi, dâri bânnya'-bânnya' karosaghân, ma ponapa parkara, la yuhsa, sè ta' bisa èjâgâ. Nah, ta' èjâgâ ponapa ma, ta' bisa èjâgâ ponapa ma, hatta sampè' addat madâpa' ponapa mafasid, madâpa' ponapa mafasid ila husulil furqati, dâ' ngasèllaghi perpecahan. Baina zauji wa zaujati, antarana lakè bân binè. Wa hadhihi, dhinèng ka'dinto mafasid, mafasid karosaghân sè terjadi, mafasiduh panèka bânnya'-bânnya' karosaghân murakkabatun sè tersusun. Murakkabatun sè tersusun min amalil maulidi, dâri kalakona molodhân, ma'a fi'lil mungkarati, sartana ngalakonè parkara-parkara mungkar. Èka polè. Manabi jhât pon onèng. Idza alimta dzalika fa'lam anna amalal maulid. Manabi jhât pon sampèyan onèng, kalakowan molod nèka bisa menimbulkan maksiat yang besar, bisa menimbulkan karosaghân ghâridhuna orèng bânnya'. È kolor bâdâ molodhân, bârâmma. Ih, bâdâ, anu, na, tinju sabung bebas. Sè atinju lakè' binè', binè'. Adâ' dâ' akotangan, pèra'. Akotangan. Nèka kan maghâridhu orèng, nè. Mapeddhâng orèng mokka' aurat è ajâna orèng bânnya', molod nèka kan peddhânna kan. Maka orèng nèka pangapora, makè ghulâ lillahi ta'ala. Tapè orèng nèka kèyaè kassa' manglo, kèyaè nèka manglo, mesthèna ghulâ sè aromasa sala. Mesthèna. Ma' bisa ètangghâ' orèng ajogèt bâbinè' è molod bârâmma. Kan dâ' nèka, orèng sa-Sumenep nèka ta' kèra ngoca' ghulâ ta' èjhâb, mon jhât ghulâ lakar ta' èjhâb. Nèka kan mungkarot sè rajâ, wajib ta' ollè amolod mon nga' nèka. Karna madâteng maksiat sè sanget, wajaba tarkuhu wa haruma fi'luhu, bân aghâbây molod ghânèka haram. Kaulâ ampon aberri' kabhâr ka kaulâ ca'na Kèyaè Husain Masari, pasèra orèng sè ghulâ parcajâ ka orèng ghellâ'. Bârâmma, bâdâ molodhân è molod ghellâ' nèka mungkar, mungkar, mungkar terjadina ghellâ'. È sèttong dhisa, yuqalu laha Siwulan, dhisa ghellâ' nyamana Siwulan. Maso' Kabupaten Madiun. Lah, neng è ghânèka yahtalitu fihir rijal wan nisa. Neng è ghânèka lakè' binè' nèka ta' èbâtes, campor laju. Mon è kanto molodhân kan binè'an nèka dâ' bârâ' bâtes, lakè'an ka dâjâ ka tèmor. Anèka enten èbâtes. Mon masalah bhâjâ' rèng bilâ maso' pagghun katemmo lakè' binè', lo, mon carèta nga' ghânèka jhâ' ka pasar. Mon carèta nga' ghânèka. Jhâ' nèka sè maksod nèka membiarkan lakè' binè' campor toju', bânnè maso'na. Maso'na ka molod nèka pagghun katemmo, malarat nyarè rèng bersè mangkèn, wa mana, ghâbây no-ano. Ghân maso' entar ka molod lakè' binè' pagghun acampor, maso'. Bâ mon carèta maso'na. Nèka sè maksod kanto nèka kètab, bânnè maso'na, yahtalitu ar-rijal wan nisa, bânnè maso'na, toju'na. Mon maso'na ta' bisa, makè ka pasar, mall, è Tanah Abang rammè, rèng abâlânjhâ. È Tanah Abang, ta' tao ka corona, pagghun mellè bhâi Jakarta ro kan ghi. È Tanah Abang, è mall kamma'an, ghuru pasar, cè' rammè, cè' rammèna dâ' remma ghuru. Ya, ghânèka ta' bisa, bhunten. Tako' fitnah, terjadilah fitnah kedua belah pihak. Nah, neng è ghânèka tombu kerusakan. Wa yasuru minal mafasid ma la yuhsa. Di situlah lakè' binè' campor, ngèdingngaghi pangajiân mon polana. Tapè Tadâ'. Mènta nomer HP-na. Ta' ngèdingngaghi pangajiân nèko. Ta' bisa bhunten. Anu, kaulâ santrè, anu, Sumenep. Si, mèyan, Mekkasân. Oh, ta' bisa. Kaco, pagghun. Kaco, kaco. Arè-arè Mekkasân, yâ. Tang mattowa masih ka Mekkasân. Ta' bisa jhâ' salbut. Nèka molod sè ollè. Ghi' ta' ollè molod, pas ta' ollè. Karena essèna jhâ' ta' ollè. Nèka menimbulkan perpecahan. Napa menimbulkan gejolak yang sangat besar antarana lakè binè. Ta' sakonè' nèng ka'dinto, lakè binè gara-gara polana molod pèsa. Nèka sampè' hatta addat ila husulil furqati baina zauji wa zaujah. Mon lakè binè sè la andi' binè, entar ka pangajiân apolong, asalingkuh. Ghânèka molod bhâghus mangkèn, ta' bhâghus, ten. Mangkèn sèra'a. Ta' bhâghus, ten, mangkèn nèka panaèn, binè'an bi' bârâ', lakè'an bi' lao'. Oh, nèka mon ghi' terjadi, ghânèka cè' pon di luar, ghânèka pon. Sè penting usaha. Oh, jârèya èkettadin bhâi lakè binè ghi' pagghun mon-temmon, kadhâng è bâbâna kèrsen, kadhâng neng è pasar, kadhâng è ka'emma, è sobhâjâ, wuh, katemmowan neng è dokar. Lakè binè ta' ollè katemmo, bilâ è pasar ka anu, katemmowan. Ta' bisa malarat, ghânèka di luar ampon. Lah, ka'dinto karosakan mafasidu murakkabatun min amalil maulid. Dan ini kerusakan ditimbulkan dari gara-gara molod. Sè sala molod napa orèngnga? Kakabbhi. Molod sè èsabâ'in sè mungkar jâ pon kènto. Cè' ghânèka pon ta' bisa, pon. Ta' bisa. Pon, at-tanbihus salis, dhinèng pangaèmot sè nomer tello'. Sarraha ampon ajellassaghi Asy-Syaikh, pasèra Syekh Tajuddin, Syekh Tajuddin Umar bin Aliyin Al-Lakhami, Al-Lakhami As-Sakandariyu Al-Masyhur, sè terkenal bil Fakihani, kalabân Fakihani. Minas Sadatil Malikiyah, dhâri pangrajâna ulama Maliki. Rahimahullahu ta'ala, kalabân dhâbuna sè ajellassaghi bi hurmati amalil maulid, kalabân ngaramaghin kalakowan molodhân, kalabân ngaramaghin kalakowan molodhân, alal wasfi atas sèpat al-madzkur sè ampon èsebbhut è adâ', sè la ampon èmaknaè molaè bâri', sè jhâ' ta' ollè, lakar ta' ollè, fa innahu maka saongghuna Tajuddin fi kitabi, qala panèka dhâbu pasèra Tajuddin, qala panèka dhâbu pasèra Tajuddin fi kitabihi, è dhâlem kètabbhâ Tajuddin, al-musamma sè ènyamaè ponapa kètab ghellâ' bil Maulid, kalabân kètab Al-Maulidi. Fil kalami dhâlem ajellassaghin dhâbu alal maulidi atas molodhân. Wa yakunu bân bâdâ al-kalamu ponapa kalam fihi è dhâlem alal maulidi, fihi è dhâlem alal maulidi fi faslaini è dhâlem duwâ' pasal. Fi faslaini è dhâlem duwâ' pasal. Wat tafriqatu dhinèng abhidhâ'âghi. Wat tafriqatu dhinèng abhidhâ'âghi baina halaini. Wa yakunul kalamu, wat tafriqatu bân abhidhâ'âghi. Ta' osa dhinèng. Wat tafriqatu bân abhidhâ'âghi baina halaini antarana duwâ' tèngka. Antarana duwâ' tèngka. Ahaduhuma dhinèng sala sèttongnga halaini. Ahaduhuma dhinèng sala sèttongnga halaini ayya'mala. Panèka sakèrana ngalakonè hudâ halaini. Halun ghânèka. Halun. Rajulun pasèra rèng lakè' min aini malihi dhâri kahananna hartana, hartana rajul. Li ahlihi, dâ' kaluwargana rajul. Li ahlihi, dâ' kaluwargana rajul, wa ashabihi, dan bân bânnya'-bânnya' kancana, kancana rajul, wa iyalihi, bân teggessa kalowarga jhughân. La yujawizuna dzalika, la yujawizuna fi dzalikal ijtima'. La yujawizuna panèka ta' alèbâdhin pasèra ghânèka ahlihi bân rajul, rajul bân ahlihi, ila akhirihi ghânèka iyalihi, fi dzalikal ijtima'i, è dhâlem ka'dhissa' akompol, aklat tha'ami, dâ' ngakan kakanan. Wa la yabtariquna, bân ta' ngalakonè pasèra ghânèka rajul bân ahlihi, iyalihi, syai'an, dâ' sèttong-sèttong, minal atsami, dhâri bânnya'-bânnya' sossa, dhâri bânnya'-bânnya' sossa, wa hadzal ladzi wasafnahu bi annahu bid'atun makruhatun. Nah, nèka ghun makruh. Sè haram, haram. La yabtariquna, ta' ngalakonè pasèra rajul bân ahli kabbhi ghânèka, syai'an, dâ' sèttong-sèttong, minal atsami, dhâri bânnya' sossa. Wa hadzal ladzi, dhinèng ka'dinto parkara, wasafna, sè ampon nyèpatè kaulâ hu dâ' alladzi, wasafna, sè ampon nyèpatè kaulâ hu dâ' alladzi, bi annahu, kalabân saongghuna hadza, bid'atun, panèka bid'ah, makruhatun, sè èmakruhaghi. Idza lam yaf'al. Pon, nèka dulu. Nèka penjelasan sè nomer tello', Tanbih Tajuddin As-Subuki, Tajuddin As-Sakandari nèka betul memang salah sèttong ulama Malikiyah yang mengharamkan molodhân por-campor kalabân mungkar. Tapè Tajuddin ka'dinto jhughân ajelassaghi dâlem kètab yang menjelaskan molodhân kadhi ka'dinto. Dhâddhi, dhâbu ka'dinto mesthèna èpèsa duwâ'. Kodhu pabhidhâ antarana bhâghus bân jhubâ'. Nah, bhidhâ'aghi duwâ' tèngka ka'dinto, partama nga' nèka mesthèna. Orèng lakè' sè abhâlânjhâ'aghi hartana, lakar èkala' dhâri hartana dhibi', kaangghuy molodhân-molodhân sè jhât lakar untuk makan-makan dan semacamnya, tapè ka'dinto tidak melewati batas, è dâlem parkompolanna ghellâ' tidak melewati batas, maka ka'dinto saya kira ini termasuk alladzi wasafna, ca'na Kè Hasyim Asy'ari, hadzal ladzi wasafnahu bi annahu bid'atun makruhatun. Nèka selama tidak melewati batas, sè ampon èsebbhut ghellâ', maka ta' sadhâjâ haram bân makro-makro biyasa. Mangkèn ajâgâ, mangkana sabâgiyân Habib la molodhân, bilâ kadhung maso' ka tempat molod, ta' ollè aroko'. Arèya bebas roko'. Karena pengaruh nèng ghânèka mungkin mon mangkèn mondhut ka parkara sè haram. Roko'an haram. Nah, dhâddhi molod tako' terganggu polana haram roko'. Nah, nèka tergantung ghânèka, nèka mon jhâ' lakar sè èsèpatè ghellâ' nga' nèka tidak melewati batas, artèna parkompolanna ghellâ' tako' sè menimbulkan maksiat sè sanget, maka ghânèka ghun makro biyasa. Nah, bisa saja nanti dhâddhi wajib. Pon. Idza lam yaf'al, takalana ta' ngalakonè hu dâ' hadza, idza lam yaf'al, takalana ta' ngalakonè hu dâ' hadza ahadun, pasèra sèttong orèng. Ahadun, pasèra sèttong orèng. Min mutaqaddimi ahli tha'ah, dhâri orèng-orèng sè ampon ngadâ'in ahli tha'at, orèng lambâ' sè tha'at. Mon nèka jhât lakar ta' èlakonè moso orèng ahli tha'at sè lambâ'. Mon jhât pernah èlakonè, ya tèro. Nèka. Alladzina, ropana orèng bânnya', hum, panèka dhinèng alladzina, fuqahaul Islam, panèka orèng ahli fikih-fikih Islam, ngartè-ngartè Islam. Wa ulamaul anam, bân ulamaul anam. Napa? Ulama-ulamaan manossa, khairul anam. Khairul anam, Kanjeng Nabi panèka lebbi bhâghussa manossa. Khairul anam manossa. Anam, khairul anam. Khairul anam, Muhammad khairul anam. Muhammad khairul anam. Anam nèka bânnè amakna manossa malolon, makhluk. Nah, nèka. Anam nèka neng kamus, bânnè ma'na manossa malolo, è kanto kan ma'na manossa. Kanjeng Nabi Muhammad nèka khairul anam, jhâ' mola. Nah, nèka mon èma'naè anam, pola bâdâ orèng anyama Muhammad Khairul Anam. Berarti Kanjeng Nabi lebbi bhâghussa manossa. Nah, padahal Kanjeng Nabi nèka afdhalul khalqi. Bânnè anam mala. Palèng otamana makhluk, termasuk Kanjeng Nabi nèka lebbi molja sareng sè bâdâ. Nah, nèka anam nèka èma'naè anam manossa. Ulamaul anam, ulama-ulama manossa, surujul azminah. Sè dhâddhi lampuna bânnya'-bânnya' zaman. Wa zainul amkinah, bân hiasanna tempat-tempat. Ulama ghânèka ahli Islam, fuqahaul Islam, bânnè ahli fikih malolo ulama ènto. Fuqaha, faqih, orèng sè ahli fikih. Lho, fikih ka'ènto kan agama, memaham agama. Bânnè ulama nèka pas kodhu orèng sè ahli najis, paham ka kètab, essa. Sè penting ngartè ka agama. Ghânèka ampon fuqaha, faqih, orèng sè ngartè. Bâdâ orèng ngartè dâlem bab najis, dâlem bâtalla solat ka'dinto pon sèpa' èngghi ghânèka. Tapi juga bukan berarti orèng sè ta' ahli dâlem bab najis, orèng ghânèka ta' èkoca' ngartè agama. Kadhâng ghânèka. Orèng sè ngartè ka agama, neng è bab najis ta' paham, tapè mon neng è nyantunin ana' yatim tanggap. Tapè mon nangalè masjid rempa'a tanggap. Tapè mon nangalè perjuangan Islam nèka butuh dana tanggap. Nèka ngartè ka agama nèka. Kaulâ ngartè ka najis, ghi. Tapè bâdâ sombhângan, tarè' sombhângan angongo'an malolo bâdân. Ngartè kenapa ghânèka? Ngartè ka najis, mon ngartè ka agama. Mon ngartè ka najis, ta' ngartè ka agama, ghi ngaghânèka mungkin. Mènta sombhângan kaangghuy masjid nèka pon rempa'a masjid nèka. Wah, kaulâ ma' èpènta sombhângan, kan kaulâ parlo mènta sombhângan. Aduh, rèpot ghânèka. Rèpot. Dhâddhi, ulamaul anam, surujul azminah. Ayolah. Satu sama yang lain, lampu nèka padâ matèra'. Matèra' èkennengnga bâng-sèbâng, lampu bârâ' tèmor dâjâ lao', ta' osa lampuna sè èyaddhu. Malè ta' pecca, lampuna èyaddhu èpakathèk. Oh, pecca, mèyona Philips. Oh, nèka Philips nèka, 200 watt tèra' nèka saalam. Tapè mon èyaddhu moso sè anggep 15 watt, nèka kan diburi sala sèttongnga pecca bellâ. Dhâddhi ta' osa jhâ' rèng lampu èyaddhu èpakathèk, èngghi bellâ ampon. Ulama ka'dinto surujul azminah. Lampuna bânnya' zaman, jhâ' pakathèk, jhâ' addhu. Wasani, ini yang nomor dua. An tadkhulahul jinayah wa taqwa bihil inayah. An tadkhula, panèka sakèrana maso' hu dâ' maulid. Panèka sakèrana maso' hu dâ' maulid, al-jinayatu ponapa dhusana kajahatan. Dhusana kajahatan, wa taqwa bân dhâddhi kowat bihi kalabân maulid, wa taqwa bân dhâddhi kowat bihi kalabân maulid, al-inayatu ponapa karoweddhân. Al-inayatu ponapa karoweddhân, hatta yu'tiya, sampè' aparèng, ahaduhum pasèra sala sèttong kaom, ahaduhum pasèra sala sèttongnga kaom, as-syai'a dâ' sesuatu. As-syai'a dâ' sesuatu. As-syai'a dâ' sesuatu. As-syai'a dâ' sesuatu. As-syai'a dâ' sesuatu wa nafsuhu, dhinèng dhibi'na ahad, tatba'u panèka noro'èn ponapa nafsuhu, hu dâ' syai', wa qalbuhu dhinèng atèna ahad, dhinèng atèna ahad yu'limu panèka ajâ aromasa sossa, aromasa sossa, aromasa sossa ponapa qalbuhu, hu dâ' syai', hu dâ' syai', wa tuji'u bân aromasa sakè'. Aromasa sakè' ponapa qalbuhu, hu dâ' syai', Hu dâ' min alamil haifi, dâri sakè'na kadhâliman. Dâri sakè'na kadhâliman. Nèka sè nomer duwâ' dâri kellun. Gara-gara molod, wah, gara-gara molod, ghi. Ta' onèng dâ' remma. Karena nomer duwâ' pertimbangan adâ' nèka. Mon sè ghellâ' kèrana ta' kosè ra-sara ghâllu molodda, ghun pèra' sebatas-batas wajar, ghi makro, ta' osa kosè haram. Sè nomer duwâ' pertimbangan adâ' nèka, mon kèrana neng gara-gara molod, sè gara-gara ta' lebur, polana molod, perpecahan nèka pas sajân dhâddhi. Anèka, al-jinayah wa taqwa bil inayah. Kalabân bâdâna molod, adâ' rèya kejahatan sajân bertambah. Lu ta' bertambah, jhâ' rèng kadhâng ompamana molod sè model èberri'in dangdut, èberri'in ponapa'an ghellâ' ghânèka. Sèngghâna pas terjadi perpecahan è adâ', lakè binè pèsa. Nah, terjadi kan gara-gara molod sè nomer 19 kan sampè' lakè binè dhâddhi pèsana gara-gara molod, polana anapa ma' dhâddhi pèsana? Karena toju'na sè membuka ruang kaangghuy orèng nèka kenalan. Bilâ kenalan pas lakè binè dhâddhi rosagghâ, nèka kan sakè' katè kan? Bilâ mon èdina engko' entar ka molod ko' bisa gara-gara nga' rè ko' pas nga' rè, nga' rè, nga' rèya. Lah nèka mon kèrana dhâddhi nga' ghânèka na maso' parasaan kejahatan, dhâddhi tokar, dhâddhi perpecahan kelompok nèka bân laèn gara-gara molod, ta' osa molod, mon nga' ghânèka. Pas otabâ taqwa bihil inayah. Kalabân bâdâna molod karna biyasa dhâddhi orèngnga sombongan, otabâ ro'-noro'aghi molodda. Jadi sa' molodda apa berkadda, eblek, per orèng, sablek. Ngènoman apa? Sprite. Per orèng ollè eblek Sprite. Sè, karna nèka pon tradisi, saèngghâna bâdâ istilah panas, mon ta' molod, panas, ghâghârâ aotang, ghâghârâ ngènjhâm, mon dissa' mangghâ eblek, engko' sè molodda bânnè ghun eblek, gembreng laju. Èssèna, ano, apa, rambu Jepang. Nèka kan gara-gara molod otang bânnya', orèng nèka aromasa sakè' atèna, gara-gara molod nèka mon ta' nyombhâng dhâddhi jhubâ'na, mon ta' nyombhâng nèka pas dhâddhi bânta ka orèng, nyombhâng terpaksa 200 èbu, pèssè 200 èbu abâ' jhât alako lèma arè, èsombhângaghi ka molod, nèka ètoro'aghi ka'dintona. Bânnè molodda sè lopot, tradisi sè aghâbây orèng nèka terpaksa kaangghuy nyombhâng. Ghânèka lho. Mon pertimbangan nèka, nèka masalah ka'dinto. Mon pertimbangan nèka, nèka masalah. Laèn moso sè ghellâ' sabiyasa. Pèssè bâdâ jhât. Makè amolodda jhâ' bagus. Mangka ghânèka. Tapè mon terpaksa polana gara-gara molod orèng ka'dinto bisa dhâddhi tokar, bisa aotang, kosè panas, èco-konco, bân ta' molod, bân. Ènte' ghâllu, bâdâ biayana ghâmpang, ngèco'aghina sapè bân ko'. Amolod ghi ngèco'aghina sapè nèka kan, duh, nèka long-polongan molaè lambâ' berarti pon. Pan-sanapan taon ghulâ amolod, nèka long-polongan pon. Long-polongan lambâ' saèngghâna èkabâtek, èkaatè, mon ta' molod, todus kok sè sampè' tong-toron. Oh, ya Allah. Ka'dinto pertimbanganna laèn, bilâ nga' nèka. Nèka parlo èkaghâli. Pamangghi ka'dinto sangat-sangat dibutuhkan. Sampaikan juga kepada yang lain. Pamangghi Kèyaè Syekh Masyhari nèka Tanbihul Wajibat, pertimbangan orèng amolod nèka dhâddhi ra-sara ghâllu. Mon ta' andi' pèssè kosè aotang amolod. Mon polana aotang nèka hokomma wajib, mon kèrana abâ' dhâddhi ngèco'na. Kaulâ amolod nèka sebenarnya aotang ollè, karna amolod nèka mangkèn mon ngala' ka dhâbu sunnah, èngghi berarti aotangnga ghulâ sunnah. Mon nèka molod ghulâ wajib, maka aotangnga wajib. Mon molod nèka haram, maka aotangnga ghulâ haram jhughân. Aotang pèssèna haram. Bâdâ aotang haram, Gus? Bâdâ. Aotang pèssè ghâbây mènom bir. Aotang pèssè ghâbây mellè ogel. Aotang pèssè ghâbây, ya, aotangnga haram. Abâlânjhâ'aghi laèn polè. Akhirnya pelantara ghânèka, pelantara. Allah, dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Mon kèrana makè kabhâghusân nèka bhâghus, tapè mon mudharat lebbi bânnya', mowang kabhâghusânna bhâi. Nèka kaidah dar'ul mafasid, dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Bhender bisa ngajhâk kabhâghusân molod, tapè mon kèrana mudharat lebbi bânnya', maka ngadâ'âghin mudharat. Artèna sè kèra ta' mudharat, berarti jhâ' ngalakonè, nga' nèka pon. Nèka. Insyaallah. Wa qad qala al ulama. Wa qad qala, bân ongghu adhâbu al ulama, pasèra ulama. Wal ulama, pasèra ulama, ongghu adhâbu pasèra ulama. Akhdul mal. Nah, nèka polè. Akhdul mal, ngala' harta, bil jah, kalabân pangkat. Bil jah, kalabân pangkat, ka akhdihi, akadhi ngala' mal, bis saifi, kalabân peddhâng. Ya Allah. Nèka toro'na molod, lho. Gus, ta' nyombhângnga, Gus. Ghulâ molod, yâ, Gus. Agus sè nyombhângnga, ghâghâ'â sè nyombhângnga, ghi. Bah. Oh, ma' ta' nyombhângnga. Todus Agus, ghi. Agus to? Ghâghâ'â, lah, nyombhâng Agus polana. Terpaksa. Nèka ta' bhâghus nyatana. Ta' bhâghus. Nèka padâ bân ngala' pèssèna orèng ngangghuy peddhâng. Padâ bân nèka, nèka. Ta' bhâghus, ta'. Ta' bhâghus. Ta' onèng ghi, remma. Remma. Encet bân nèka. Encet molaè lambâ' ghulâ, Cet. Mon istilah todus, aberri' polana todus. Nèka, Cet. Wah, riyâ', nèka, Cet. Lambâ', Cet, pon. Ka akhdihi bis saif, la siyama apa polè inin dhâpa. La siyama apa polè inin dhâpa, tapè nèka ka molod. Inin dhâpa lamon asandhâr. Èsandhârraghi, bersandar ila dzalika dâ' ka'dissa' molodhân, syai'un ponapa sèttong-sèttong, minal ghina'i, ropana lagu-lagu, ma'al butuni sartana tabu'-tabu'. Ah, makan-makan nanti setelah lagu-lagu di molodhân kita makan-makan. Al-mamla', al-mamla', sè ossa', al-mal'a, sè ossa', bi alatil batil, kalabân alat-alat batil, minad dufuf, dâri gendhâng-gendhâng sè jhâ' ta' èollèyaghin, wassababah, wassababah bân solèng, solèng, wajtima'ir rijal, bân kompola bânnya'-bânnya' rèng lakè' ma'as sabab, sartana pemuda-pemuda al-murdi sè dhâddhi amrod, sè dhâddhi mèrèl, amrod, amrod, wan nisa bân rèng binè' al-fatitati sè adhâddhiyâghin fitnah. Sè adhâddhiyâghin fitnah mukhtalitotin, mukhtalitotin sè campor, ikhtilat, ikhtilat. Mon acampor nèka, bânnè pas sadhâjâ campor nèka ta' ollè, mon acampor ghellâ' kèng darurat, maka ollè, ompamana nompa' bis, pas ghulâ pon nyarè kennengngan sè kosong. Pon nyarè kennengngan sè kosong, pon srèt toju' kennengngan kosong. Tao-tao ollè sa 20 kilo pas bâdâ rèng ongghâ cèwèk, akaosan, akaosa andi' na'-kana' kènè', bro. Ngècèng-ngècèng kosè aurat paddhâng kalènceppen ètangalè bilâ èangka' ngono. Berapa nyantri tidak polong toju'. Nyarè kennengngan pon ta' nemmo polè. Tidak nemmo polè, tidak pon jhâ' kanjeng. Wah, itu. Bâdâ roma dong, ini cè' ta' nemmo jhâ' kanjeng. Ghi mon nemmo korsè laèn ngallè. Anjir, mon paddhâng toju' bân rèng mokka' aurat dâ' roma, pèra' ghun. Ngallè nyarè kennengngan. Mon ta' nemmo polè bân kodhu toju', mon abâ' ta' toju', manjheng, maka panyakèt komat. Nah, nèka pertimbangan laèn, nah. Mon ghi' kèra ta' komat, ngallè. Mon ghi', "Allah, Allah, Allah." Tapè ya, Bos. Ya, mau video lucu, ya, nah. Pasaan ta' ollè ngabâs è toko, Bin. Tapè bilâ kassa' pas cèbè'èn pas nanè bukka' dung-kodhung, iyâ. Angobâin. Oh, musyrikatin nangalè. Au musrifatin, otabâ nangalè. Warraqsi bân ajogèt. Ajogèt. Bitasanni kalabân bergoyang. Goyang dompet. Goyang dompet. Nah, ta' ollè, bro. Sè èterrossaghi, bro. Sè. Hah? Èterrossaghi, aku. Allah, im. Wala, sim. Wal istighraq, bân èlang tenggelam. Fil lahwi, è dâlem èn-maènan. Fil lahwi, è dâlem èn-maènan. Wa nisyani yaumil mahab. Bân loppa ka arè kiamat. Bân loppa ka arè kiamat. Al-lahwun alat èn-maènan, yang diharamkan, nèka èlladhâ ta' samè, ghulâ ghellâ' mator, khilaf ulama, ka'dinto tentang alat musik gendhâng, bâdâ sè ollè, bâdâ sè bhunten. Tapè manabi kadhi alat sè lakar ngangghuy senar, ka'dissa' pajhât lakar haramnya karena nas, hadis, sareng gitar. Ah, sareng solèng. Tang solèng. Tapè bânnè solèng, solèngnga orèng pengembala, pengembala kambing. Otabâ alat musik sè bisa maènga' abâ' sajân nyambhung ka Pangèran. Nèka bâdâ ngollèyaghi polana nèka solèng malah. Pon. Wa kadzalika bân panèka akadhi ka'dissa' ijtima'. Wa kadzalika bân akadhi ka'dissa' ijtima' an-nisa'u dhinèng rèng binè'. An-nisa'u dhinèng rèng binè'. An-nisa'u dhinèng rèng binè'. An-nisa'u dhinèng rèng binè' idza ijtama'na, takkalana kompol pasèra nisa', takkalana kompol pasèra nisa' alanfiradihinna, attas sèttongnga, attas sèttongnga nisa' rafi'atin sè masanta'aghi, rafi'atin sè masanta'aghi, aswatahunna dâ' bânnya'-bânnya' sowarana nisa'. Sowarana nisa' bitahnik kalabân nyanyian. Nyanyian lagu, wa tadrib bân teggessa lagu-lagu, fil insyadi è dâlem nyanyian, wal khuruji bân kalowar, fit tilawati è dâlem bâcaan maca, wa dzikri bân dzikèran, anil masyru'i, dâri parkara sè jhât lakar èsarè'attaghi. Wal amril mu'tadi bân parkara al-mu'tadi sè èbiyasa'aghi. Bân parkara sè èbiyasa'aghi, wa hadzal ladzi, dhinèng ka'dinto parkara, al-madzkur minas sani ila akhirihi. Al-madzkur minas sani, di adâ'na kassa' nomer 21, as-sani, sampè' ka budi, kan bâdâ was-sani an tad'u lahu, ila akhirihi. Alladzi panèka parkara la yakhtalifu sè ta' èparbidâ'âghin. La yakhtalifu sè ta' èparbidâ'âghin fi tahrimihi, è dâlem kaharamanna alladzi. Sèra sè ta' bhidhâ isnani pasèra duwâ' orèng. Wa tabi'a bân noro' hu dâ' alladzi. Imam Tajuddin. Wa tabi'a bân noro' pasèra Syekh Tajuddin, hu dâ' As-Subuki, hu dâ' As-Subuki. Masya Allah, nèka sambung. Pa'è la budi-budi nèka. Wa tabi'a bân noro' hu dâ' Tajuddin As-Subuki. Wah. Wa tabi'a bân noro' hu dâ' Tajuddin As-Subuki fit tahrim è dâlem kaharamanna, pasèra As-Syaikhu, pasèra Syekh Jalaluddin As-Suyuti, pasèra Syekh Jalaluddin As-Suyuti rahimahullah. Fa innahu, maka songghuna Syekh, qala panèka adhâbu Syekh Jalaluddin, Jalaluddin, qala adhâbu Jalaluddin, ba'da naqlihi saamponna mindhâna Jalaluddin, kalama Syekh Tajuddin, dâ' dhâbuna Syekh Tajuddin. Al-Madzkur. Al-Madzkur sampon èsebbhut. Bok. Qauluhu, dhinèng dhâbuna Tajuddin, qauluhu, dhinèng dhâbuna Tajuddin, dhâbu ponapa dhâbuna Imam Tajuddin? Ropana lafat "wassani ila akhirihi". Ghânèka è adâ' kan nomer 21, "wassani an tadkhula" nèka kan dhâbuna Syekh Tajuddin As-Subuki. Syekh Tajuddin As-Subuki, ghi. Bânnè, Tajuddin As-Sakandari, Syekh Tajuddin Umaru Ali Al-Lakhmi, ghânèka bânnè As-Subuki. Tajuddin ghânèka sè sorroha ghânèka. Oh. Ghânèka dhâbu ropana "wassani ila akhirihi". Huwa dhinèng qauluhu. Huwa dhinèng qauluhu. Kalamun panèka dhâbu sharihun sè jelas. Ghânèka ampon dhâbu jelas, fi nafsihi dâlem dhibi'in kalam, fi nafsihi dâlem dhibi'in kalam, ghaira anna tahrim, laèn saongghuna parkara tahrim sè ngarammaghi, fihi è dâlem "wassani ila akhirihi", "wassani ila akhirihi" innama ja'a min qibali hadzihil asya', angèng pastèna dâteng ponapa at-tahrim, angèng pastèna dâteng ponapa at-tahrim, min qibali hadzihil asya', dâri arah ka'dinto sesuatu. Arah-arah ka'dinto sesuatu al-muharramah sè èharammaghi. Allati dummat, sè èkompollaghi ponapa asya', allati dummat sè èkompollaghi ponapa asya', ilaihi dâ', ghânèka "assani ila akhirihi", la min haitsul ijtima', bânnè ngabâs polana kompolla. Bânnè polana kompolla, ghânèka laju, min haitsul ijtima', bânnè polana kompolla. Li idhari syi'aril maulidi, karna maddhângaghi syi'ar molodhân. Nèka sè parlo jhughân dhân kaulâ memperhatikan dhâbuna Syekh Jalaluddin As-Suyuti, saamponna mondhut dhâri dhâbu Syekh Tajuddin sè bâdâ è adâ', ropana dhâbu "wassani" sampè' ka budi, nèka ampon jelas ca'èpon Syekh Jalaluddin. Jelas ampon. Jelassa neng ka'dimma? Neng èngghi ka'dinto carètana haramma. Haramma ka'dinto, molod nèka haram, kèng polana parkara sè bâdâ neng è dâlem molod. Bânnè molodda, manabi molod mangkèn qiraatul hadis, otabâ qiraatu ma tayassara minal Qur'an was shadaqat. Mon molodda mangkèn nèka carètana sedekah malolo sareng carètana maca Qur'an, maca shalawat dan semacamnya, panèka napa? Sonnat bân ka'dinto idhar. Tapè mon èssèna nèka malarat, sè muharramat, nèka bânnè polana kompolla. Kompol ta' napa. Karna akompol untuk mabâdâ molod, nèka idharus syi'aril maulid. Sajân menapa èngghi? Sajân menegaskan jhâ' Rasulullah nga' nèka. Tapè carana, lho. Carana ghânèka sè ta' teppa', masa' molod èpor-campor bân dhâng-sabhârâng. Bhâghus-bhâghus, jhubâ'-jhubâ', jhâ' pacampor. Mon campor nèka sè dhâddhi masalah. Masalah, "Wa la talbisul haqqa bil batil, innal batila kana zahuqa." Jhâ' por-campor manabi parkara hak bân batil. Por-campor nè bânnè. Ghu-lagghu kabinan. Kèyaè ceramah. Bâdâ hadrana gendhângan. Ènga' kabin. Bilâ malem nangghâ'. Nèka kan por-campor. Oh, ta' lebur, kan laèn bâkto, ghi' ta' padâ bhâi. Jhâ' niyaddhâ sèttong, sèttong orèng. Ghânèka sè ta' lebur, yang tidak bisa mabarokah ghânèka, Mas. Kok sanapa sih? Orang setengah jam ini. Apa dua, Gus? Nèka ka 10 menit lagi patè'èn. Pak Hartono dari sekolah SD langsung. Paya ghânèka, marè ghânèka ghi' aruqyah marèna pasti. Aduh. Ghulâ bâto pangaran ngèrèm video lucu. Ruqyah Vietnam. Neng video lucu-lucu. Ruqyah Vietnam. Tapè ngabâssaghi neng èdhi'na bâdâ ghâmbhâr buddhâ-buddhâna ghâruwa, dhâddhi ghulâ sè ngèrèma, tako' ghulâ maso' ka golongan menyebarkan aksesoris anu ghâruwa. Pangaran èkèrèm neng anu, jhâ' rèng ruqyana lebur, Vietnam, hancing, piang, han, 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 dâ' lobânna, ètegghu' jhâ' rèng ka Partono, ètegghu' jhâ' rèng ka ruqyah ghâruwa, ruqyah Thailand, jhâ'. Èngghi ghâruwa lebur. Allah. Pon, lanjut, Bang Agus, ghi. Sè kèra marè nèka arè Sennèn nèka kèra marè. Sennèn marè, Salasa ompamana ta' marè, ghi marè dhuhur pagghun, langsung ka marè asar pas lanjut khataman Quran, kita berdoa bersama, kita buka bersama, ma'lè mandhâr barokah. Ghâruwa ghun polana ghulâ pon salama bulân pasa ngajhi kètab panèka. Khataman khusus sè nganggit karangan kètab ka'dinto, sè ngarang nèka. Pon, at-tanbihur rabi', mimman sarraha bi hurmati amalil maulid, nèka polè, sèra'an orèng sè mengharamkan molod. Mimman panèka termasuk orèng sarraha sè ajellassaghi pasèra man bi hurmati amalil maulidi, kalabân kaharamanna molodhân, kalabân kaharamanna molodhân, ma'a fi'lil mungkarati, sartana ngalakonè parkara mungkar. Dhinèng Asy-Syaikh Abu Abdillah Ibnul Hajj, dhinèng Syekh Abu Abdillah Ibnul Hajj Al-Malikiyyi, ghânèka pon, fa innahu, maka saongghuna Abdullah, Abu Abdillah. Qala, panèka adhâbu pasèra Abu Abdillah fi kitabihi, dâlem kètab Abu Abdillah. Fi kitabihi, dâlem kètab Abu Abdillah Al-Musamma sè ènyamaè, Al-Musamma sè ènyamaè bil Madkhali kalabân kètab Madkhal. Faslun fil maulidi, è dâlem bab pasal è dâlem molodhân, ghânèka. Nèka sabâdâ dhâbu nga' nèka, pas. Wa min jumlati ma ahdatsuhu minal bid'a ma'tiqadihim. Bân panèka termasuk golonganna parkara, panèka termasuk golonganna parkara, ahdatsu sè, ma ahdatsu. Ma, wa min jumlati ma, bân panèka termasuk golonganna parkara ahdatsuhu, dhinèng abâi-ghâbâi pasèra kaom. Dhinèng abâi-ghâbâi pasèra kaom hu dâ' emma. Dâ' emma bâdâ minal bid'a'i, minal bid'a'i dâri bid'ah-bid'ah ma'atiqadihim, sartana kayakinanna kaom. Ma'atiqadihim, sartana kayakinanna kaom, anna dzalika, dâ' saongghuna ka'dissa'-ka'dissa', ma ghânèka min akbaril ibadati, panèka termasuk palèng rajâna bânnya'-bânnya' ibadah. Wa izharis sya'air, bân maddhângaghi syiar-syiar keislaman. Kita tampakkan syiar keislaman. Ma, anna dzalika min akbari, panèka termasuk lebbi rajâna bânnya' ibadah, dhinèng ma, dhinèng parkara yaf'aluna sè ngalakonè pasèra kaom, yaf'aluna sè ngalakonè pasèra kaom hu dâ' emma fi syahri Rabiul Awal, è dâlem bulân Rabiul Awal. È dâlem bulân Rabiul Awal, minal maulidi, dâri molodhân. Wa qad ihtawa, ongghu aghândhu' ponapa amal, aghândhu' ponapa amal ala bid'ain, atas bânnya'-bânnya' bid'ah, atas bânnya'-bânnya' bid'ah wa muharramatin, bân bânnya'-bânnya' haram-haram, jammatin sè bânnya'. Kah. È dâlem dhâbu ka'dinto termasuk golonganna parkara sè èdhâpabâdâ bân kaom, nèka bid'ah-bid'ah èsartanè ghânèka andi' kayakinan. Lah, kayakinan ka'dinto sè parlo jhâ' ra-sara. Napa kayakinan sè sara? Molod yang kita kerjakan ini bagian dari agama. Ka'dinto. Molod laju, soalla nga' nèka. Molod yang kita kerjakan nèka memang molod yang tidak seperti orèng kona' ngalakonè. Karena bânnya' tambâ'ân ponèngè kita. Dhâddhi ta' manabi molod yang kita kerjakan hadza minad din. Ini bagian dari syariat. Itu yang nggak boleh. Mon mangkèn ghuna molod ollè, ya torè. Sè pentèng molod, laju molod. Nah, nèka. Tapè mon empèyan nèka bab i'tiqad sampè' andi' kamantebbhân è atèna, molod sè èlakonè neng Sumenep nèka molod Rasulullah. Lambâ' Rasulullah ta' molod nga' ghânèka dengan cara apa? Apasa. Nah, nèka. Nah, hadza minas syariah, jangan. Hadza minad din, jangan. Parkara jhât lakar bid'ah, èngghi, ya, kabbhi fitnah. Fitnah bhâghus, fitnah wajib, fitnah rèng-sabhârâng. Nah, nèka. Setiap orèng nèka sè palèng rajâna ibadah paddhâng parlo disampaikan, ma yaf'aluna fi syahri Rabiul Awal, ya ka'dinto memang molod sè bân bulân, bân taon èlakonè, nèka memang kadhâng ngaghândhu' otabâ acambur kalabân bid'ah-bid'ah otabâ haram-haram sè bânnya'. Ompamana carèta sè haram mangkèn, fa min dzalika isti'malul maghani wa ma'ahum alatut tarab. Wa min dzalika mangkèn sè haram. Fa min dzalika mangkèn termasuk bid'ahul muharramah. Bid'ahul muharramah, isti'malul maghani, dhinèng aghuna'aghin maghani, pelagu-pelagu, ngonjhâng, tokang, tokang nyanyi, napa biduan. Wa ma'ahum bân panèka sartana maghani, nyèwa orèng, alatut tarab, dhinèng alat jogèt. Alat lagu, alat jogèt padâ ghenna', minat thori dhâri ghendhâng, contona ghendhâng, al-musarsari sè èpasanta' sowarana. Al-musarsari sè èpasanta' sowarana, was-sababah bân solèng. Bân solèng, wa ghairi dzalika, bân laènna ka'dissa'-ka'dissa', tarub ila akhirihi. Tarub ila akhirihi. Nèka ampon ollè korang sajhâm, ya, Gus, ghi. Korang apa? Korang 11, 11. Korang 11 sajhâm, jhâ' lebbi, ya, Mas. Mè' ta' bisa, mè'. Aduh, ghâr ATM ghâllu. ATM, Gus, istirahat.